Чечен чогаалдың ак өргээзиниң эжиин ажыдып келгениңер-биле амыр-мендиңерни айтырбышаан, дамчыдылгавысче силер бүгүдени чалаар-дыр бис. Бөгүн бистиң аалчывыс шүлүкчү, прозачы, очулдурукчу, чогаал сайгарыкчызы, методист, Тыва Республиканың школаларының алдарлыг ажылдакчызы, Россия Федерациязының ниити өөредилгезиниң хүндүлүг ажылдакчызы Лидия Хорагаевна Ооржак. Экии, Лидия Хорагаевна. Экии. Ыдык чагыын бети дээрге шыгжаткаш, ынды нырын ындыы дээрге иштеткеш, дазыр шөлче дескилээр чай бербейн, даартагы хүнче уткуй аткарган, ыраажылар, сыгытчылар чаяаган ынак сууруң кайда ийик, Хорагаевна? Чер-чуртуңарны хөй чонга төөгүп, алыс угуңарны, ада-иеңерни база таныштырып бээриңерни дилээр-дир бис. Шынап-ла, ындыы бети дергелерге чагыг сүмезин бергеш, төрээн черим мени ам өөредилге, ажыл-амыдырал чүдээн, ол болза ам Чөөн-Хемчик кожууннуң Чыраа-Бажы суур-дур. Төрүттүнген черим кыштаг Шанактыг-Өдек дээр. Шанактыг-Өдектиң уруу бооп турар кижи-дир мен ийин. Ол Шанактыг-Өдекке төрүттүнгеш, анай-хураган, хой мал аразынга өскен чашкы үеңер ындыг бе, Хорагаевна? Ийе, Шанактыг-Өдекке кыжын төрүттүнүп келген кижи-дир мен ам. Алыс-ла база авам, ачам ол өйде база хой мал ажылынга чораан болгаш, ачамның мындыг баштак чугаазы бар аан. Бистиң сарыг баштыг хой төрүпкен дээр аан. Сарыг баштыг хой төрүптерге, ооң соонда харның суун эргизип-эргизип чуптарга, сен апарган сен дээр аан. Ынчангаштың мээң ам бичиимде шолам безин хураганмай дээр болган. Ол-ла хевээр ол, шынап-ла хураган ол хойнуң төлү-дүр мен деп бодап чораан хевирлиг мен. Миннип келгиже школа өөренгижеге чедир хураган өттүнүп эдер турган мен аан. Хураганнап калыр уум дээрге-ле хураганнаар турган мен аан. Чаптанчыг, солун-дур аа. Бир эвес силерниң бажыңарны тыдырартып-тыдырартып, сагартыр салыптар болза, ёзулуг хураганмай көстүп кээр ышкажыл. Ындыг болган. Ындыг хевирлиг-дир. Силерниң ачаңар кончуг сыгытчы, хөөмейжи кижи чораан болгай, Лидия Хорагаевна. Ук-төөгүңерде ындыг ыраажылар хөй турган бе? Ачам Ооржак Хорагай Кылын-оолович болза ам алыс Чыргакы чурттуг, ам Чыргакыга үш алышкы чурттап чораан: Самба, Чымба, Дамба деп аан. Ам ол үш алышкының Самба деп оглундан төрүттүнген алышкылар, угбашкылар бар аан. Оларның аразындан ам авам, ачам бир кыс дуңмазының, төрелиниң оглу болуп турар ийин. Дембирел Ээлиг, Шугур-оол Адагы-Берин дээр кижи ачам. Ам оларның аразындан Ооржак дадым, Кара-Сал Ак-оол база-ла бо аймактан төрүттүнген. Бо Самбажыктарның ажы-төлү ам ыраажы, хөгжүмчү, ооң соонда хөгжүм чазаар ындыг чазаныкчы улустар чораан. Олар ам Чыргакы унунга чурттап чораан Ооржактар-дыр ийин. Ындыг-дыр. Ам ол ындын-на черле, ындында-на ыраажы, хөгжүмчү, хөөмейжи, сыгытчы салым-чаяан чедип келген ышкажыл. Ам силерниң кады төрээннериңер? Бир угбалыг, ийи дуңмалыг кижи мен. Ам угбам честен болдуунда бо ажыл-амыдыралының аайы-биле Кызыл кожууннуң Шамбалыгга бирээзи тракторист, бирээзи повар бооп ажылдап чораан. Мен ам бичии кыс дуңмам, ол ам база шевер кижи, мындыг амгы үениң үе-бир ремонтуларын кылып чоруур. Оон ам база бир оол дуңмам ам бодунуң үезинде база ыры-шоорун чонунга бараалгаткаштың, ам аъдының бажы электен хоя берген дуңмалыг кижи мен. Леонид Ооржак дээш «Сайхунаш» бөлүүнге ырлап чораан. Ийе, 90 чылдар, 2000 чылдар эгезинде аныяктар аразынга диңмиреп турган Леонид Ооржак ырлаары, сыгыртыры бир онзагай, тускай аян-хөөннүг турган. Ынчангаш ам силерниң төөгүңерден алырга, силерниң өгбелериңер ыраажы чораан, уран-шевер, ус-шевер чораан, хөй кезии ыраажы, а силерге чечен-мергени кээп дүшкен ышкажыл. Чечен-мергени кээп дүшкен, аваңарның талазындан ындыг чаяалга кандыгыл, Лидия Хораевна? Авамның алыс угу, алыс чер-чурту ол Барыын-Хемчиктиң Муңгар-Жак. Кырган-ачам, кырган-авам бодунуң үезинде чер-чурт солуп көжүңер дээрге, Чыргаакунунче көжүп келген улус дээр. Орта ам чурттап чорааштың, авам, ачам таварышкаш, ол чаа аңаа чурттап артып калган. Авам база дыка ындыг баштак, хөглүг баштак, кожамык ырлаарынга ынак. Бичии тургаш дыңнаарымга-ла, Муңгар-Жактың уруглары муңгаранчыг тенек улус, будун кезип алгаш, апарбазын базып алгаш олурар сен деп ырлаар. Ону дыңнааштың ам, ийи, ол ак деп чер кандыг, ап-ла ак келезинниг чер ийик деп бодаар турган мен аан. Чаптанчыг, будун кезип алгаш барбазын дээр. Ындыг-дыр ам, бо алыс черле ол чаяалга ажы-төлүнде келген деп мынчаар черле түңнеп болур ышкажыл бис. Силер ам бо чылын юбилейлиг чылыңарны демдеглеп турар силер. 1958 чылдың кончуг чыккылама соонда декабрь айда чырык көрүп бодараан мындыг кижи деп чон билип алды. Силерниң бо ажылчын намдарыңар-биле танышкаш, мындыг медээлерни чыып алган бис. 1975 чылда Чыраа-Бажы школазын дооскан, 78 чылда Кызылдың башкы училищезин, 83 чылда Кызылдың филология факультедин дооскаш, хөй чылдарда республиканың аңгы-аңгы школаларынга башкылап ажылдаан, сөөлгү чылдарда республиканың өөредилге яамызының чанында Национал школа хөгжүдер институтта методист башкы бооп, улуг эртем ажылдакчызы бооп ажылдап чоруур силер. Оон ыңай Тыва республиканың тыва дыл, чогаал башкыларының ассоциациязын тургузарының эге дөзүнге турганнарның бирээзи деп медээ берип турар. Ниитизи-биле силерниң башкылаашкын ажылыңарга бичии доктааптар бис бе, Лидия Хорагаевна? Ийе, ол 1900, силерде бижип каан ышкаш-ла, 75 чылда школаны доозупкаштың ам, алыс бодум бичии тургаштың артист болуксаар турган мен аан, кол күзелим. Оон ыңай ам харын аар ол мээң даай-авам кижи, авамның кады төрээн дуңмазы, мени дедир сургап каапкан аан. Хоржок, ол артист болуру кыс кижиге чер кезиир, уруг-дарыың азыраар дээш. Берге деп. Ийе, ынча дээштиң. Мен ам өскээр сургап кааптарга, ханы ийи дугаар күзелим база ханы башкы болуксаар турган мен. Ол үеде Кызылдың башкы училищезиниң школьный пионерский дээр ындыг, школа пионер салбыры деп ындыг салбыр турган. Ол салбырга өөренип киргеш, оон ам улаштыр пединститутче, филфакче киргеним ол дийин. Ам ону дооскаш, бодумнуң төрээн суурум Чыраа-Бажынга чедип келген мен. Аңаа келгештиң, ханы ажыл-амыдыралым, башкылаар ажыл оон эгелээн. Ооң соонда өг-бүлениң аайы-биле Ак-Довурак хоорайже көжүп чоруткаштың, аңаа ам 20 ажыг чыл иштинде чурттап, ажылдап, амыдыраан. Мени ам улус-чон Барыын-Хемчик чурттуг деп бодаар. Ол черниң чону мени хөй эки билир бис. Ынчаандыр. Улаштыр харын бээр Кызылче бээрлеп келгештиң, аграрлыг лицей, ооң соонда уругларның өскүстер школазы, школа-интернатка библиотекарь болгаш тыва дыл башкызы бооп база ажылдаан мен. Ынчангаш ам бөгүн бо силерниң чугаалап олурар ол Национал школа хөгжүдер институтта методист бооп ажылдап турар мен. Тыва Республиканың школаларынга тыва чогаал өөредириниң программазын чаан эгелде ёзугаар Оон ыңай назы четпээн уруглар өөредир албан черлеринге «Мээң Тывам» деп программаны тургускан автор болгай силер, Хораайна. Ону тургузарынга кандыг нарын айтырыглар турган, ажыл кандыг чоруттунган ирги? Бо Национал школа хөгжүдер институтче ажылдап кирерде, төрээн чогаал программазын тургузар авторларның бирээзи бооп кирген кижи мен. Ында ам силер база бар-ла болгай силер, Мария Ивановна. Ынчангаш ам борта бо ам дыка өөрээштинде шимчевейн турган ажыл бооп турар чүве ийин. Бодум хуумда Ак-Довурак школазынга ажылдап тургаштың харын, бо программа кажан чаартынар ирги дээш, дыка күзеп-манап турган программаны алызы барып, бот-хууда кылыр ындыг үүле дүшкен. Ам ону ооң-биле чергелештир ажылдап чоруп турувуста, харын бистиң ол негелде шыңгыырап, үе база кызыыдап, ажылдакчылар база харын четтикпейн турар, бот-боттары четтикпейн турувуста, деткижер арга-биле эге школаның тыва дыл программазынга база харын бичии дузагадып, ооң соонда бо сөөлгү 2018-19 чылдарда ам силерниң чугаалап олурар ол школа назы четпээн уруглар албан черлеринге «Төрээн Тывам» деп ындыг уругларның чугаазын сайзырадыр программаны ажылдап эгелээнивис ол дийин. Бо программалар алыс ам бо чаа үениң негелдезинге дүгжүп турар болгай але. Төрээн чогаал, харын черле бо программалар ийи дугаар, өөредилгениң ийи дугаар федералдыг күрүне стандартызынга дүүштүр кылган турган. Бо үени-биле чаа негелделер эгелээрге база ону чаартып, өскертип, немелделерни киирип, казып, ынчап турар-дыр бис. Ам-даа улаштыр ажыл чоруп тур. Ийе, ам улаштыр ажыл чоруп тур. Чаа, бо-ла программаларга дүүштүр чаа өөредилге бижиир, өөредилге номнары бижиир деп ажыл эгелээрге, силер база номнарын, өөредилге номнарының бир автору болган силер. Кайы класстың өөредилге номнарының автору болган силер? Төрээн чогаал эртеминге 5, 6, 8, 9 класстың өөредилге номнарының бөлүк авторларының бирээзи болуп турар мен. А эге школага 4 дугаар класстың тыва дыл номунуң база автору болуп санадып турар мен. «Ажылчын кыдырааштар» деп бир кезек бар-дыр. Ол-ла өөредилге номнарында ажылчын кыдырааштар байдалы кандыг болуп турар ийик? Бо программаларны ам федералдыг чергелиг камгалаарда албан-биле ол өөредилге методиктиг комплектин долдурар апаар аан. Аңаа ам чүү-дүр, программа, өөредилге номнары, методиктиг сүме, ажылчын кыдырааштар дээштиң ындыг немелде башкыларга, өөреникчилерге дуза немелде номнар херек апаар аан. Ынчангаш ам бо база-ла ол үеде кылыр, дем дүрген кылыпса дээн сорулга-биле методиктиг сүмелерни база шенеп бижип турдувус. Дыка нарын ажыл, чүге дээрге аңаа ам бо даярныптар ындыг бисте ындыг ажылдарның эвээш болганы-биле бо ажыл дыка нарын болуп турар аан. Ам ажылчын кыдырааштар 5-6 дугаар класска бижээн төрээн чогаалга ажылчын кыдырааштар ол үеде харын негеттинмейн турган. Ам бо федералдыг күрүне стандартызы-биле келир бо декабрь айда дужаар өөредилге методиктиг комплект аразынче кирер аан. Кирер. Ийе. Силер ам ону белеткеп алган болуп турар силер. Харын ону ам ол үеде бо анаа ындыг бот идепкей, чүге дээрге школада ажылдап турар болгаштың. Меңээ ону кылып алыры база эптиг турган аан. Харын-даа кылып алган. Эки болган-дыр. Баш удур кылып турганы. 2010 чылда Москвага эрткен Россия чергелиг төрээн дыл башкыларының мөөрейинге «Эң эки өөредилге методиктиг комплекс тургузукчузу» деп номинацияга база төлептиг болган силер, ындыг аа? Ийе, ол үеде дипломну берген чүве ийин. Дипломнуң эдилекчизи. Ынчаарга силер дыка хөй чылдарда школага ажылдаан-дыр силер, дыка хөй өөреникчилерни өөреткен. Өөреникчилериңерниң ниити санын билир силер бе, түңүн? Чок, өөреникчилерниң ам ниити санын билбес мен. Сан түңү-даа билдинмес. Ынча хөй өөреникчилерни кижизиткен 20-30 чылдар иштинде. Ындыг-ла ыйнаан. Ынчаарга силер ам хүндүлүг улуг башкы болурундан аңгыда тыва чогаалчыларның аразында туружуңарны быжыглап алган, номчукчуларның сонуургалын чаалап алган Тыва Республиканың Чогаалчылар эвилелиниң кежигүнү, шүлүкчү, прозачы, чогаал сайгарыкчызы, очулдурукчу болгай силер, Лидия Ховрагаевна. Баштайгы чогаалыңар кажан, канчап төрүттүнүп келгенин сонуургадып көрүңер. Баштай шүлүк бе азы проза бе төрүттүнгенил? Силер ам дыка кончуг делгем тайылбырлап тур силер, Мария Ивановна. Мында ам бир эвес очулдурукчу дээр суг болза, мында ам очулга ажылдары ындыг кончуг база көвей эвес. Барын бараан. Мен көөрүмге, элээн нарын ажылдарны очулдурган чордуңар черле. Ынчангаш очулдурукчу деп санаарының барымдаазы база бар. Ынчангаш баштайгы чогаалыңарның төрүттүнген төөгү байдалы кандыг ирги? Харын ам бир дугаар баштайгы элээн жанр ам шүлүк болуп турар аан. Улустар ам бичиизинден бижээн боор аан. Ында школачы чылдарда-ла бижип турган боор билдингир чогаалчыларывыс. А мен ону ам дем педучилищеге өөренип тургаштың, чаныска берген үемде бир дугаар шүлүктү ачамга тураскааткан мен аан. Ачам, мээң ачам хөглүг кижи, кады чораан улустарын каттыртыптар ындыг баштак кижи дээштиң, ындыг хевирлиг шүлүк, оон ийи дугаарында ол ынакшыл темазында чүге шилип турган кижи мен. Ындыг. Ол ам аныяк үениң дүлгээзинге черле алзыр апаар. А мында ата ындыг харыы чок, ындыг ынакшыл ышкаш кылдыр чүве бижип турган мен аан. Ол ам баштайгы шенелде аңаа ол 17, 18 хар-дыр бе? Үезинде, 17 хар үезинде бижип турган-дыр мен. Шүлүк чогаал. Ынчаарга ам силерниң шүлүк чыындылары каш ном үнген ийик моң? Бир дугаары «Төлгээ дүшпес чажыттар», «Үе домчу», «Үе домчу», «Сактыышкын». Үш шүлүк номунуң автору, шүлүкчү деп ады ёзулуг бадыткаттынган чогаалчы. А проза чогаалының шенелде бижиирин кажан эгелээн силер? Проза чогаалын ам база-ла орай ол Ак-Довурак школазынга ажылдап тургаш, ындыг бичии-ле улуг эвес, ындыг чечен чугаа дээр чүве аан. Ону ындыг чүүл бижээн кижи-дир мен. Бо «Өңнүг кижи» деп. «Өңнүг кижи» деп ындыг чогаал, чечен чогаал бижип алгаштың, ында көргүзер ындыг эш-өөрге көргүзүп, дидимненип турган мен аан. Ооң соонда ол дээрге каш чылдар-дыр? Ол ам каш чыл? Шүлүкке бодаарга, элээн орайтадыр. Орай, ийе, элээн орайтадыр. Орайтадыр. Ол үрезем 7 болза, 8-9 чылдарда ирги бе? Ооң соонда ол шүлүктү, ол чогаалды, чечен чугааны номчаан ол эш-өөр ону калбартып аар болзуңза, бичии тоожу боор-дур дээн аан. А мен ам тоожу-таажы дээрге ындыг ам нарын идадайым дээштиң шенеп бижээн кижи-дир мен. Ол «Өңнүг кижи» деп чечен чугаа республика чергелиг мөөрейге база шаңналдыг черже кирип турду але. Ийе, «Өңнүг кижи» дээрге ол новелла-дыр. Новелла. Ийе. Ол 2014 чыл бе? 2000 та база ол 14 чыл боор. Ийе, бир улуг мөөрей чарлаттынган турган. Ынчан шаңналдыг черже кирген деп сактып тур мен. Ынчаарга бо чогаал сайгарылгазын база силер сонуургап турар. Сөөлгү номуңар колдуунда чогаал сайгарылгазы болган. Чогаал сайгарылгазын черле кажан шенеп, сонуургап эгелээн силер, Лидия Ховрагаевна? Ам башкы кижиге ындыг, өөреникчилерге ол кандыг-бир солун теманы шилип аары болгаш ону канчаар бээринде чепсек херек болуп турар аан, Мария Ивановна. Ынчангаш ам чижээлээрге, Шаңгыр-оол Сувагның чогаалдарын өөредирге ам албан-биле ол психологизм деп термин херек апаар. Азы ол үеде программа чаартынмайн турган үеде уругларның сонуургалын оттуруптар чаа хевирлиг чогаалдарның программазын, ына чижек программазы-биле ажылдап турган мен аан. Ол программа-биле чижээлээрге дуу ол Игорь Иргиттиң, Чотпан-оол Чотчагарның дээн хевирлиг ол чогаалдарны шилип алгаш, уругларга немелде номчуурга программазы кылдыр кылгаш, ону номчудуп турган мен. Бодуңарның бот идепкейиңер-биле. Ийе, ону ам чүге дээрге ол үениң программазы чаартынмайн туруп берген аан. Үе база өскерлип келген, ынчангаш ындыг программа, ындыг өөреникчилерге бо чаа номнарны черле сонуургадыры херек-тир дээштиң. Ынчаар орта ам ол ону ам сайгарар апаар аан. Чижээлээрге ам силерниң чижээлээрге чаа үнүп келген ол чедилээн одуругларын суг болза ам уругларга канчаар таныштырарыл, чүү деп дээр мен чүвел дээштиң. Ындыг хевирлиг бодалдар-биле бижиттинип турган аан. Ол ам бодунуң эртеминиң талазы-биле чогаадыкчы бодалдың делгереп келгениниң ачызында чогаал сайгарылгазының тускай ному безин үнүп келген болуп турар ышкажыл. Харын, ында чижек шенелде ам меңээ мону ынчаар үндүрүп алырымга Уран Алдын-ооловна редакторлап берип, улуг дузазын көргүскен эртемденивис. Чогаал ажылынга кижиге тепкииш болур, бичии бурунгаар идиг бээр ындыг байдалдар черле херек апаар, ылаңгыя эгелеп чоруур чогаалчыларга. Бистиң улуг хоочун, бистиң кончуг улуг чогаалчыларывыстан деткимче алган ындыг чогаалчыңар бар бе, Лидия Бораевна? Ийе, ам мен чогаалды бижип эгелээрде, мен суг болза ам орай бижип эгелээн мен аан. Орай бижип эгелээрде кижиге ам деткимче эш-өөрүнүң боор аан. Ам бир дугаарында Барыын-Хемчикке чурттап, Бак-Довуракка чурттап чорааштың, Мажалык чечен чогаал каттыжыышкынының хуралдарынче барыксаар турган мен аан. «Хемчиктиң сылдызы» солунга үнүп кээр чарлалдарны көргеш, ийи, ынаар ол хуралче кижи кирген болза деп бодаар күзээр турган мен аан. Оон ам чаңгыс борбак мындыг бичии-ле ол кыдырааш саазындан шүлүк тудуп алгаш, бир катап четкен кижи-дир мен ийин. Четкеш, ам ол шүлүктүң ам сактып кээр болзумза, мында ындыг шүлүк дийин ол, ажылдап-ажылдап, шуут ана ушку-тургуже чедир ажылдааштың аарый бээр дээрге, ооң соонда ол үең камнап база дыштанып чор деп ындыг чагыглыг шүлүк дийин. Ам ону ынча дээштиң, «Хемчиктиң сылдызынга» чеде бээримге, Василий Чугуртович мени ол шүлүктү көргештиң, номчуп-номчуп, харын ындыг кончуг эвес болган ыйнаан. Дараазында бир дугаар эжикче кире бээриңерге, ында чогаалчылар орар, ол улустарга барып көргүзүп көрүңер дээрге, ол чаңгыс борбак ыыттал ышкаш саазында шүлүүмнү тудуп алгаш, кире бээримге, шынап-ла долдур чогаалчылар, ам болза дыка кончуг кижилер олуруп турар ында. Чыккалов Мандыынчы, оон соонда Игорь Игит, Безин-оол Алексей Сарлырович дээштиң. Ол улустарга көргүзеримге, ол мени шуут шүүмчүлеп каапкан улус дийин. Ол үеде, коммунистиг үеде ам өлүп-даа ышкаш ажылдаар турган чүве. Идеология ындыг турган. Ам бо мындыг үеде камнанып ажылдаңар, бодуңарның кадыыңарны камнаңар деп авазының ындыг чагыын, мен болзумза авамның чагыын бижип алган шүлүк. Ооң соонда харын кажан ол каттыжыышкынны харын бо Мария Күжүгет удуртуп эгелээрге, ынчан база сонуургал аайы-биле баргаш, ону көрүп, ооң соонда бо номнарның үнүп кээринге база улуг чогаалчывыс Александр Александр Даржайның деткимчези дыка улуг болган. Бо төлгээ дүшпес чажыттарны даң бажында бир дугаар чогаалчының бажыңынче бир дугаар кирип турар-дыр мен ийин аан. Эккел деп сөс дамчыткан болган меңээ. Ынаар бо ак сүдүм, ак чемим тудуп алгаштың, дээр бузун быжыңайнып кире бергештиң. Билиг бедер курстарда келген кижи. Аңаа киргеш, көргүзүп кээштиң, кежээ өөренип каапкаштың чедип кээримге, телефон долгап турар. Чогаалдарыңар номчуп кааптывыс, ам парлалгаже дужаар чыдыр дээрге, мен ынчан ам безин ындыг деп база билбес турган мен. Ынчангаш ам улуг чогаалчывыс ам Александр Александровичиниң алгап-йөрээп каан йөрээли ам доктааган, күштүг болуп турган. Ындыг-дыр, ийе. Ол дораан номчупкаш, дораан парлалгаже берип болур-дур деп түңнелди үндүрүпкен бодаарга, ол шүлүктер бышкан болгаш утказы ханы, чедимчелиг деп чүвени бадыткап турар-дыр. Ам ол «Төлгээ дүшпес чажыттар» деп номнуң ады безин солун, ында кирген шүлүктер шупту дыка шыырак бижиттинген шүлүктер болгай. Силерниң чогаалчы эш-өөрүңер аразында чаңгыс курсчуларыңар чораан болгай. Ам ынчан институт-ла болгай-ла. Пединституттуң филология факультединче киргеш, оон ам өөренип киргеш, оон ам бир чыл иштинде шөлээ база ап турган кижи-дир мен. Ынчангаш ам ийи дугаар бөлүүм болза, ында дыка ындыг делгереңгей, шылгараңгай кижилер өөренип турган бөлүк болган. Ол ам Антон Иржа, Борис Казырыкпай, оон Полина Серен, Майя Тадар-ооловна Чүргүй-оол, Доржу дээр. Доржу. Доржу дээш. Ол бөлүктен шынап-ла үш чогаалчылар эвилелиниң кежигүннери, ийи эртемденнер үнген. Силерниң бөлүүңер ындыг дыка эки база онзагай бөлүк болган. Онзагай бөлүк болган. Ийе. Озунда ол бистиң курс ажылынга суг болза, мен ам «Тыва дылда чүве аттарының саннары» деп темага камгаланып тургаш, эң-не сөөлүнде, эң-не сөөлгү камгаланып турар кижи болган мен. Бөлүүвүс-даа чалгарап калган хевирлиг, чаңгыс кичээнгейни дыңнап орар кижи Антон Ержааш ийин. Ынчаштың база ындыг элээн база ол бо талазындан дем сүмелерни берип турар. Ындыг чаңгыс курсчулар, Борис Казырыкпай база кайгамчыктыг философ дээр турган бис. Дыка шыырак. Ам харааданчыг чүве, бо эштеривис бистиң аравыста чок, ынчалза-даа чогаалдары артып калган, бо хүннерде-даа номчукчуларны өөртүп чоруур. Мындыг айтырыгларны силерге салыксап тур мен, Лидия Хорагаевна. Солун айтырыглар дийин-не ана. Интернет четкилеринге чогаал тарадырынга хамаарылгаңар кандыгыл? А мана бодумнуң бодалга кирип келген чүүлүмнү, бодумнуң чүүлдерим салыр-ла чордум. Ийе. Ажырбас. Чөптүг деп бодаар. Ийе. Кижилер сайгарар-ла ыйнаан ону көөр. Нобель шаңналы деп шаңнал туруп келгенинден бээр литература талазы-биле чүгле 16 херээжен чогаалчы ону алган-дыр. Ам Нобель шаңналының литература талазы-биле ниити санын билбес кижи-дир мен, Мария Ивановна, ам 16 кижи, херээжен кижи дээрге ам дыка шыңгыы, демги шылгалда шыңгыы эртер маргылдаа, мөөрей болуп турар боор. А мына ниити санда каш чүве ам? Дээди шаңнал че. Ийе, дээди шаңналдың ам эң-не шыырактары-ла эртер-ле ыйнаан. Ийе, херээжен улус база бар болуп турар. Бар болуп турар. Ийе, эки-дир, ийе. Ийе. Эки. Кандыг номну номчуурга эки деп бодаар силер? Электроннуг бе азы саазын бе? Кыска болза, электронный номну номчуурунга ажырбас, ам узун болза, саазын болза эки ыйнаан. Узун чогаалды номчууру ам мен болзумза ам кыска, бо интернет четкилерин таварыштыр ындыг кыска чечен чугааларны номчуур-ла-дыр мен, ам эмне-дир узун чүүлдерни ам аргалыг болза, саазынга номчуурга эки ирги бе? Саазын ном. Азы бо мындыг 65 харлыг кижиниң бодалы ындыг бооп чадавас. Мындыг, амгы үениң билдингир чогаалчыларының аразындан бир кижини аяк шайынче чала дээр болза, кымны шилип аар силер? Амгы үениң. Амгы үениң, бо бистиң үеде. Аныяктарны шилип алгаштың көөр бе? Ийе, бодуңар шилип аар силер. Ийе, бодум шилип алгаштың. Бир кижини адаар силер. Ийе, Эрес Кол. Эрес Колду чалап аар. Ийе. Чүге? Сөөлгү үеде эскерип турарымга, Эрестиң бижиириниң ындыг нарыны кончуг аан. Нарын, ону чогаалды канчаар бижип болурул азы канчаар бижип болбазыл деп чүүлдү ындыг дыка ханы шиңгээткен, шиңгээдип чоруур, эскерип чоруур чогаалчы деп эскере чордум. Бо амгы үеде тыва дыл талазы-биле тыва дылдың эчис сорулгаларын сайгарып чугаалажыр улуг ажыл чоруп турар болгай. Аңаа силерниң хамаарылгаңар кандыгыл? А мен бо бээр кел чыткаштың ам бо мындыг шаандагы шагның ындыг солунун алдым мен бо. Башкы кижи ам мындыг чыып турар чүүлдер бар боор аан. Чижээлээрге, бо болза ам каш чылдың солуну-дур. 94 чылдың солунунда ам бо төгерик стол, тыва дыл эртем конференциязынга белеткел деп каан аан. Шак бо мындыг чүүлдү көөрүмге, мында ам бижип каанында бо-ла хүн, бо хүнде салып турар айтырыгларны база ынчан салып турган аан. Бо-ла айтырыглар болуп турар аан. Ам эчис, тыва дылдың сайзыралының эчис сорулгаларын кончуг шын кылдыр, үр ээнин боттандырар кылдыр салып каарга, ам кончуг эки-дир деп санааладыр мен. Ында ам Бо төгерик столда безин демги бижикчилерниң, башкыларның, эртемденнерниң салып турар ол айтырыглары дыка чидиг чорду. Дидим. Дидим. Дидим болгаш чидиг. Дидим болгаш чидиг айтырыгларны салып турар. Бистиң амгы үениң чогаалының сайзыралы кандыг байдалда деп бодаар силер, Хоорай? Чогаалдың бе? Ниити тыва чогаалдың сайзыралы кандыг байдалда чоруп турар ирги? Демдек салыр болза, каш деп демдек салып каар силер? Бистер ам, бистиң ам бо үеде сайзыралга ам дөрт деп демдекти салыр болза, ажырбас ийин ам. Анаа бо үе-чада аайы-биле салгаш көөр болзувусса, бистер ам амгы үеде ындыг саазын хевиринде үнүп турар чогаалдар бистиң үевисте номчуп турган чогаалдарга бодаарга эвээш аан. Чижээлээрге, бистер ам хондур-үндүр ээлчежип тургаштың, ачылажып тургаштың, «Үгү-чогулу-Хемни», дуу ол «Төрээн чурттан ыракта» дээштиң бо чогаалдарны шуут бо ижер суг ышкаш кылдыр хереглел-биле номчуп турган огай бис аан. Ам ол талазы-биле бодаарымга, ханы үнүп турар бар аан. Ынчалза-даа ам шынар талазы-биле база элээн деңзигүүрлеп көөр ындыг байдалдар тургустунуп турар ирги бе деп бодаар-дыр мен. Сөөлгү номчаан номуңар чүү ирги? Сөөлгү номчаан номнарым бо чаа үнген Николай Шагдыр-ооловичиниң ному-биле бо Лидия Иргиттиң номун номчаан мен. Анаа ындыг бо тыва литературадан аан. Ооң соонда орус литературадан ам Робин Шарманың номнарынга ынак кижи-дир мен ийин. Ону номчуурунга ынак чордум. Силер ам хөй талалыг, бистиң чогаалчылар аразында хөй талалыг кижилерниң бирээзи болгай силер. Силерниң ыры апарган шүлүктериңер бар ийик бе? Кайы композиторлар-биле харылзаалыг силер, Лидия Хорагаевна? Ам мээң билирим, «Чалыы назын» деп ырыны билир мен, Алена Юмужаптың бижээни. Ооң соонда «Амур хоюгбан» ийи демги шүлүкке, ол ам чагый ёзугаар ийин але. Аялгалар. Аялгалар бижээн. Аяна Монгуштуң бир ырызы бар-даа ышкаш, мырыңай «Саян» ансамбль күүседип турган-даа ышкаш. Ийе, ол база ам Ак-Довуракка чурттап турувуста, ындыг Үстүү-Хүрээге, Үстүү-Хүрээниң демги маргылдаалыг мөөрейинге киржир дээштиң ол композиторувус, аныяк композиторувус дем шүлүк дилээн аан, ол чүдүлге талазы-биле дээн. Ону бижээн кижи мен, ийе, ону ам бо национал оркестр ырлап турган че. Ам, ийе, ооң соонда ам база-ла Аяна Монгуштуң бижээни ол «Ак-Довурак хоорайым» деп бир ыры база бар-дыр але. Мен «Ак-Довурак хоорайымны» дыңнаан хевирлиг-дир мен. Ийе. Ам аялгаларны бижип турар, а бодуңар кайы хире ырлаар силер, Лидия Хорагаевна? Ана бодумнуң анаа ында сонуургалым аайы-биле думчуктап ырлаарынга, думчуктап ырлаар ийин мен. Чоп мен көөрүмге, дуу ол педучилищеге өөренип тургаш, шуут мырыңай ана оркестр үделгези-биле ырлап турган чордуңар. Ындыг байдал турган ийик бе? Ийе, ам ол ынчан ам бичии чаш че, база ам башкылар мени ам көгүдерге база ырлап турганым ийин. Ол шагда бо өөредилге черлериниң аразынга көрүлделер дыка боор турган аан. Ол соонда ындыг музыка башкылары дем ырлаар, анаа ол база хан ырлаксап-даа турган хевирлиг-дир мен база. Ынчангаш ам ол башкыларым Саратовкина суглар меңээ бо Зыкинаның кончуг ырызын ырлаптар, ону ырлап чоруп турган кижи мен. Зыкинаның ырызын ырлаар дээри ам ховар таварылга-дыр. Элээн-селен кижи ону күүседип шыдавас. Ол ырының-даа чүү хан. Ниитизи-биле черле силер угбашкылар шупту ырлажыр. Ырлажыр талазы-биле мергежилиңер дыка бедик болуп турар дийин але. А мындыг блиц айтырыглар бар, Лидия Хорагаевна. Шилип харыылаар силер. Кайызын шилип аар силер? Чай азы кыш? Кыш-тыр че. Чүге? Кыш төрүттүнген айым боорга. Шай азы кофе? Шай. Торгу азы сиидец? Торгу. Театр азы библиотека? Театр. Хем азы хөл? Хем. Душ, ванна азы чунар бажың? Чунар бажың. Хоорай азы суур? Суур. Хой азы өшкү? Өшкү. Өг азы чадыр? Өг. Чаа, ам кайызын бижиирге беленил? Роман азы шүлүглел? Билбес мен ам, роман. Мен ам ону билбес мен, нарын айтырыг-дыр. Детектив азы фантастика? Фантастика. Шүлүк азы чечен чугаа? Шүлүк бижиир ам дыка нарын. Кайызын бижиири? Кайызын шилип аар силер? Дүрген шили дээр болза. Шүлүк бе? Шүлүк. Ырлаар азы шүлүктээр? Ырлаар. Хамнаарак силер бе азы үгү силер бе? Азы уйгужу силер бе, эртежи силер бе дейм. Харын ам бо назы-хар аайы-ла хамнааракталып калган. Хамнаарак. Че, ынчангаштың бөгүнгү дамчыдылганың хамнаарагы Лидия Хорагаевна Ооржакка, шүлүкчүге, прозачыга, чогаал сайгарыкчызынга, бедик мергежилдиг методист башкыга, очулдурукчуга четтиргенивисти илередип тур бис. Менди-чаагай болуңар, кадыкшылыңар быжыг болзун, Лидия Хорагаевна. Ындыг-ла болзун. Бо мындыг харын дүвүренчиг мындыг, чүү дээр чүвел, дамчыдылга эрттирер кылдыр, мындыг маадыр кылдыр чалааныңар дээш силерге база өөрүп четтирдим. База нарын берге чүве-дир. Мен дээрге шуут ол чепсеглени-биле ам кандыг айтырыг ирги, ону бадыткаар-ла че ыйнаан дээштиң, көк баапка колдуктап алгаш келген-дир мен. Силерге база улуу-биле четтирдим. Шуптузун бадыткаан. Мооң-биле дамчыдылгавысты доозар-дыр бис. Байырлыг, менди-чаагай.